Okay, Freunde, festhalten. Gibt einen Vorstoß in der Offensive. Erobern, verlagern, erobern. Mache ma. Freunde, mir möchten easy da bleiben, gell? Your orders? Right away. Da werd ich sortieren, damit du di auskennst. Ready for war. We're already moving. Heavy Gun, die brauche ma. Ready for battle. Meine mobile Artillerie. Ready for action. Wobei, wart einmal. Gib der noch auf die 4. Sir. Versorgung. Careful. What are the orders? Artillery. Die Damen? Right away. Ist das ein Problem oder wie? Probleme lösen wir. Im besten Falle mit Blei. Der Herr Oberst. Interessiert den, oder wie? Der will so schnell wie möglich sterben gehen. Yes. Ready for action. Alter, da haben wir einen kleinen Panzerstau. Battery. Oh, warte mal. Yes. Where do you want it? Meine Bombe hab ich nicht. Mein Leid. Aber kommt der her? Drückt noch besser. Vorbei. Ausgenockt. Armor here. We're on it. Ready to advance. Righto. So, meine Panzerjäger, wieder doch. Das ist wieder heikel. Gegen die Rotbuben. We're on it. Victory! Affirmative. Alter, wir müssen durch. Und? Leute, den Sieg. Der fix, wieder Depp. Der Greyhound. Der wollte nicht aushelfen. Und die. Sir, air support on the way. Your orders? We're on it. Jagdflugzeug, wie schaut's denn aus? Saddled up. Sherman, hier doch. Yes, sir. Waiting for orders. We're in the mix. Yes. On our way. Battery. Right away. Driver reporting. Sir. Ready? Yeah, we're not going anywhere. So, die Herrschaften tanzen mal da ab. Armor here. Waiting for orders. Affirmative. Vorbei. Awaiting your command. Auf die Uhr, geh. Der will die nur aufbredeln. Das Gute ist, irgendwie nix, gell, wo ich hingeh. Oder schau mal nach. Artillery here. Was sagt dann? Was ist los? Sir, yes, sir. On my way. Ready for action. Affirmative. Waiting for orders. Freunde, dat geht net, oder wie? Geht doch nix. Roger that. Wollen wir neihalten. Waiting for orders. Ja, sieh du, noch drüben. Ready for action. Sir, yes, sir. Yes, Commander. So, dann müssen wir brechen irgendwo da durch, ja? Da durch. Den direktesten Weg. Here. On my way back. Here. Orders? I can do that. Weil der hat den schon pulverisiert. Launcher reporting. Right away. Aber der Jagdpanzer, der muss weg. We're already moving. Orders? Armor here. Bumm, Feuer einstellen. Ready for action. Der Hetzer, ja gut. Vom Hetzer lass ich mich nicht hetzen. Ready to advance. Roger that. Sir, acknowledge. Yes, Commander. Das ist gut. Beseitigen. Ich will nicht gewinnen. Affirmative. Ich vermute mal, die haben eine Artillerie irgendwo. On a wing and a prayer. Waiting for orders. Kommt man durch oder nicht? Die Luftabwehr da hinten. Ja gut, brettel mich durch. We're in the mix. Wie vor die Haustür. Ready to advance. Roger that. Artillery position. Alle erledigt. Wir sind vom Rundkommando. Ich will mich durchrammen. Ready for action. On my way. Ready for battle. Armor here. Da kutschen wir mal, ich fahr mal da durch. On our way. Quer über den Kartoffelacker. Armor here. Roger that. Ready to advance. Oh, warte mal. In position. Armor here. Waiting for orders. Na gut, ausgenommen. Und die volle Breitseiten. We're on it. Roger that. Yes, sir. Okay, Leute, da bin ich schon mal. Weit ist nimmer. Aber da kann's haarig werden. Vermut ich mal. Von meinem Bunker schon. Liegt noch einen. Meine Fallschirmjäger. Die do reinhauen. Das is gut. Was sagt er? 15 Minuten Bonus. Wo sind dann? Affirmative. We're out of here. Jetzt, wenn ich meine Artillerie verlier, ha? Sag du dazu. I'm at the drop zone. Ready to advance. Die mobile Artillerie. Hab ich da Versorgung? Nicke. Die Versorgung is noch e bissel haarig. Die kriegen wir jetzt da drüben wieder. We're in the mix. Truck ready. I'm going in. Acknowledged. So, da kommt meine Infanterie. Orders? Affirmative. Ja, aber hallo. Battery. Sir, yes, sir. Die ballere ich gleich mal weg, gell? Damit die nix mehr reparieren können. I'm at the drop zone. Going home. Battery. Sir. Roger. I'm on it. Ja, schmiert ab, ja gut, lass abschmieren. Die Ladung hat abgeworfen. I'm on it. Roger. Was sagt er dann? Nicht mehr, oder wie? Battery. Go, go, go. Battery. Let's. Truck ready. Roger that. Truck here. We got you. Ready for action. Weil die Herrschaften da wieder. Arms ready. Ich darf die anrücken. That ammo out. Bei der Festhalten, der Speer. Affirmative. Armor here. We're in the mix. Ready for action. Aha, da sind sie. Armor here. We're in the mix. Ready for battle. Affirmative. Die Flak fort, schon, oder? Going home. Yes, Commander. Roger that. Armor here. We're on it. Battery. Pass auf, wie schaut's aus? Wer steht da unten? Am links sagt. Darf ich da? Arms ready. Abubtik. Hoppala, nochmal speichern und dann stürmen. Waiting for orders. Roger. I'm on it. Armor here. Roger that. Here. I can do that. Ready to advance. Battery. Orders? Nicht schön. Launcher reporting. Ready to advance. Orders?